114 сур, которые содержат свыше 6000 аятов. Для того, чтобы просто прочитать Священный Коран в соответствии со всеми правилами, нужно около 20 часов, а заучивание их наизусть требует вообще колоссальных усилий. Табарк Кадыровой всего 10 лет, но уже в таком возрасте она получила почётное звание хафиза. Девочка очень ответственно относится ко всему, что связано с религией. Она также исполнила вместе с сестрой нашиды на арабском языке. الوالدان الدافئان قلبان فاضا بالحنان، وهما لدربي رحمة، وكلاهما لي جنتان. Богословы называют благословенной землю, на которой живут хафизы. За одну только прочитанную букву из Священного Корана человеку записывается 10 благих дел, что и говорить о том, чтобы запомнить наизусть все суры. Сийлахь долуш долу Къуръан къематде кхаччалца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хьаделла муӀжизат ду иза. Къематде кхаччалца цунах долуш долу беркат лаьттар долуш, тӀаккха и Къуръан дагахь хууш болуш болу нах, уьш а Делан охӀла бу аьлла, Делан охӀла бу бохучун маьӀна Делан гергара бу боху маьӀна ду цунна. Сигалахь долуш долу малайкаш, лаьтта букъа тӀехь долуш болу охӀла цунна гечдар доьхуш бу, тӀаккха хи чуьра чӀера а тӀаьхьа, тӀаккха цунна гечдар доьхуш бу аьлла. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шух дикагӀа верг мила ву аьлла, ша Къуръан хууш волуш, Къуръан дӀахьоьхуш верг ву аьлла. Табарик, вай паччахьан йоӀ, хьафиз яьлла, веза хила волуш Дала тӀаьхье беркате йойла, веза хила волуш Дала цунна а, царна а хууш долуш долчу Къуръанах а Дала беркат доккхийла. Десятилетняя Табарк не первый хафиз в семье Кадыровых. Раньше всех Священное Писание выучил племянник главы республики Хамзат в августе 2012 года. Следующее звание хафиза защитила дочь Рамзана Кадырова Айшат. Затем Хадижат и Хутмат Кадыровы и их братья Ахмат, Эли и Адам. Помимо этого, знатоками Корана стали и племянницы главы республики Аминат Кадырова и Хеди Закриева. Выходит, что уже 10 человек из семьи Кадыровых получили это почётное звание. Шен чохь хьафизаш кхиа беш, шен чохь Къуръан дагахь Ӏамош, масала, нахана дӀа а гойтуш, вай махкахь Къуръанна баьӀнашкахь хьафизаш кхиийта цо, таханна вай паччахь доьзалхо Табарак. Дала декъала йойла иза, Дала декъала цуьнан да-нана а дойла, цуьнан дайшкахула, нанашкахула, цуьнан цӀийнан охӀла дерриге декъала дойла. И Табаракас тахана дагахь Ӏамийна, чекхдаьккхина хила долуш долу Къуръан, кхана догӀу долуш къематдийнахь шен дений, нанний дашо таж тилла Дала пурба лойла цунна. Доьзале Къуръан Ӏамадайта инзар чӀогӀа хала дуй хаьа вайна. Бераш ду уьш, кегий ду уьш, кхо-диъ шо кхаьчча хенахь дуьйна дӀа АдамгӀара, ӀелагӀара, АхьмадгӀара уьш паччахь хӀусамехь Къуръан тӀе берзийна. Къуръан цаьрга дагахь Ӏамадойтуш, оццул чӀогӀа къахьегийтинера вай паччахьо. Дела реза хила вай паччахь Рамзанна, Дела реза хуьлийла Меднина, Дала Ахьмад-Хьаьжин сий кхачадойла, тахана Табаракас чекхдаьккхина хила долуш долу Къуръан кхана догӀу долуш къематдийнахь Делан Элчанний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ден, нений а бӀаьрса самукъадалар дойла-кх оцу Табараках. Дела реза хила вай паччахьна, Къуръан гӀуллакхчо а хилла, Къуръан дендеш хӀокху махкахь хьавогӀуш волу. Любовь к Священному Писанию глава республики прививает не только своей семье. Сегодня в регионе функционирует четыре школы по подготовке хранителей Корана. Совсем скоро в Аргуне откроется пятая. За последние несколько лет в них были подготовлены свыше 170 хафизов. Дала шен къинхетам шен къомах, шен халкъах беш хилча, оцу халкъана ша къинтӀера ваьлча, беркате волуш паччахь лур ву аьлла Делан дош ду. ТӀаккха и паччахь Дала иштта вайн беркате паччахь велла, цуьнан беркате хилар, ша махкахь деш долуш долу хӀуманна, массо а хӀуманна, дикачу хӀуманна юьхьиг йолочу хенахь, шен хӀусаме дӀадолош. Ламазца дерг, мархица дерг, Къуръанца дерг, хьажал вайна хьуьжарш ехкина, оцу хьуьжарехь долуш долу берашна, суна царна стимул эр ду-кх вай хилийтархьама, шен хӀусамера Къуръан деша дӀа а долий, массо а бер хьафиз чекхдолуш. ТӀаккха иштта и хилча, и дӀахезча, вай махкахь долчу берашна, кегийрхошна, зудаберашна, хьан яхь цуьниг ма яьлла, иза а ма ю доьшуш. Вай деша деза аьлла, церан дог-ойла а хир йолуш, церан лаам сов бер болуш, иштта и хьал хета суна. Зудабераш хьафизаш хилар, и Далла гергахь гуттар а лекха ду. ТӀаккха вай къомана сий ду иза. Оцу кепара къоман зудабераш хилча, йоӀарий иштта кхуьуш хилча, паччахь доьзалх масал а оьцуш, вай тӀекхуьуш болу кегий чкъор, хаза Къуръан доьшуш, Къуръан Ӏамош, кӀентарий, зудабераш хилча, вай мохк хаза хир бу, вай мохк цӀена хир бу, вай махка Делан къинхетам охьабуссур бу. Рамзан Кадыров неоднократно подчеркивал, что для него очень важно, что его дети верны жизненным принципам и традициям своего дедушки Ахмата-Хаджи Кадырова, который также соблюдал религиозные нормы и обычаи чеченского народа. Аза Исаева, Халид Мусаев, Ваха Кантаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.